Okupatsirani Afrobarometer wachita posachedwa apa waonetsa kuti chisankho cha mtsogoleri chitachitika mwezi wa August chaka chino, oyimira chipani cha DPP ngati president ndiye angapeze mavoti ochuluka. Oyimira chipani cha MCP ndiwo akadabwera pachiwiri ndi 29% ya mavoti onse, wa UTM ndi 7% ndipo UDF ndi 2%. Koma zotsatirazi zomwe azitulutsa lero ku Blantyre zikusonyeza kuti palibe akadapeza mavoti oposa theka la mavoti onse kuti akhale opambana chisankho monga mwalamulo. Komiti ya Nyumba ya Malamulo yadandaula kuti ya Nyumba ya Malamulo makayona za malamulo yadandaula kuti kuchepa kwa ndalama zomwe imalandira kukhudza ntchito yake yowunikira nthambi za boma monga bungwe lolimbana ndi katangale la ACB komanso yowona zachuma. Wachiwiri kwa wapampando wa komiti ya Yusuf Nthenda wauza Zodiac lachisanu mmawa kuti amalandira ndalama za misonkhano yapachaka yokha zomwe zimawavuta kuwunikira nthambi za bomazi. Iwo ati izi zikukolezera mchitidwe wa katangale komanso kusagwira ntchito moyenera kwa mabungwe monga ACB. Imoni Biringu alemba ripoti iti. Wachiwiri kwa wapampando wa komiti ya Nyumba ya Malamulo yowona za malamulo a Yusuf Nthenda wati komiti kukumana ndi mavuto a zachuma omwe akukhudza ntchito yowunikira nthambi za boma zomwe zili pansi pa unduna wa zachilungamo. Nthenda ati ntchito yofuna kulimbikitsa komiti zapadera pa ntchito yolimbana ndi katangale yemwe akuti wakula kwambiri mdziko lino kukumananso ndi mavutowa. Iwo anati kuchepa kwa thandizo lopita ku komiti kukakamiza komiti kumakambirana zinthu zomwe sizingathandiza Amalawi. Kuti tiyende monsemo tiunike zimene zikuchitika m'mabungwe osewa zimafunika ndithu tikhale ndi funding yokwanira, koma mwatsoka ndalama zimene timalandira ngati Legal Affairs Committee zimakhala za makomiti amawiki awiri pa kota ina iliyonse, zimene zili nthawiyo ndiyochepa kuti tikumane ndi ma stakeholders onse, komanso kupatula mabungwe amene ndatchulawa tilinso ndi ma institutional integrity committees, ma department, ma ministry, ma department ndi ma agency osiyana-siyana kuphatikizapo ma parastatals. Ntchito yolimbana ndi katangale tikuona ngati sitikupasa nthawi ndi ma resources okwanira. Komatu mkulu wa bungwe lolimbikitsa kuchita zinthu poyera la CSAT Awire Kambwandira wati komiti ifotokoze zomwe yakwaniritsa ndi ndalama zochepa yomwe yakhala ikulandira isanayambe kupempha ndalama zina. Taonapo ndithu akupanga ziganizo zodabwitsa kulepheretsa mwina mafukufuku ndi zina zotero, ndiye timaona kuti asanayambe kunena kuti mwina akufuna ndalama zochuluka akanaonetsa kuti ndi ndalama zimene akhala akulandira ndi chiti chimene achitapo pakhani okhudza ndi katangale. So ndikuona ngati kwa ifeyo komiti imene imwina sinatupikire bwino Amalawi imene timayembekezera. Katangale komanso kuzembetsa ndalama ndi ena mwa mavuto omwe akukhudza ntchito zachuma mdziko lino. Malo mwa Zodiac mu mzinda wa Lilongwe, ndine Imon. Mawawu Nyumba ya Malamulo inayimitsa zokambirana kawiri konse kuti ambali aboma ndi komiti yowona za zokambirana nyumbayi akumane. Koyambaka kuyimitsaku kunadza kutsatira pempho la wachiwiri kwa mkulu wowona za zokambirana mnyumbayi Akhumbize Kandodo Chiponda omwe anati ambali aboma akufuna akumane kuti akambirane nkhani yofunikira asanabwere mnyumbayi. Kupitirira ndi nkhanizi, National Bank komanso Press Trust abwera pamodzi ndi kuyika padera 280 million kwacha yomwe ithandizire kupereka magetsi amphamvu ya dzuwa mzipatala komanso msukulu. Mkulu wa National Bank Harold Gia wati ntchitoyi ikufunika kuthandiza anthu oposa 100,000 m'madera akumidzi komwe magetsi ndi vuto lalikulu. Tikukhulupirira tikapanga zimene zitithandiza kuti ana ambiri achite bwino pa maphunziro awo, komanso aphunzitsi akhale ndi mpata ophunzitsa bwino, komanso tithandiza kuti kwa dzipatala anthu odwala muzipatalazo apeze chithandizo chofunikira, komanso anthu ogwira mzipatalamo athe kukhala ndi zofunikira kuti athandize bwino anthu odwala. Tikapanga choncho ndi kuti dziko lathu likhale lukutukuka. Chinanso chimene tinaonetsa kuti ndi chofunikira kwambiri ndi chimene chatipangitsa kuti tipange izizi ndi chakuti zimene tikuperekazi sizikufunika kuti adzilipira bill mwezi ndi mwezi yayi. Magetsi amene tikuperekawa ndi magetsi oti azichokera kudzuwa. Madzi amene tikuperekawa ndi madzi a clean koma azichokera maboho oti tayikapo sola. Ndiye kuti zinthu zimene zizikhalapo mpaka muyaya chifukwa chokuti sakulipira mabilu, masukulu asadzifuna budget kuti apange kuti zinthu zimene zipitirize kugwira ntchito. Komanso tayikanso mulingo wina
ka budget kena kuti kathandize zinthu zimenezi kuti zizigwira ntchito kupita kutsogolo, kuti ena ake akhalepo oti aziyang'anira zinthu zimene tayikazi kuti zikhale zikugwira ntchito mpaka na mpaka. Mmodzi mwa akuluakulu a board ya Press Trust Simon Msefula wati zipatala za madera akumidzi zipindula ndi ndondomekoyi. Tinadzakhala pasi kuti tsona aliyense azipanga payekha nzonera kuti mwina wake sizitipatsa ndithu nyonga zoti tipange project amene tikufunawo mwanthawi komanso mtengo wonena kuti ukhala othandiza kwa aliyense. So tinadzagwirizana kuti tiye tikhale pamodzi, tizigwira ntchito limodzi, tiziyika pa mpukutu wa ndalama pamodzi kuti tsono tipange ntchito imene tili nayo kutsogoloko. So mgwirizano wa lerowo ndiwonena kuti timasayinirana kupanga establish ndithu initiative imeneyi kuti tsopano tiyende limodzi. Pakadali pano mlembi wamkulu mu unduna wa zamaphunziro Dr. Mangani Chilala Katundu wati thandizoli lipititsa patsogolo ntchito za maphunziro. A Press Trust, a National Bank ndi abwenzi enieni odalirika a unduna wa zamaphunziro. Iwowa abwera pamodzi kuti ulendo uno atatha kumatimangira masukulu, atatha kumatipatsa ma scholarship ana sukulu akupitiriza, koma aonanso kuti mbali yoti masukulu amene ali kumidzi kutali ndi kuti kodi magetsi a Eskom adzabwera liti, amene wakhale ndi masola magetsi a sola amene adziunikira. Abwera ndikunena kuti iya musakanike kupititsa matabuleti m'masukulu chifukwa chokuti mukusowa magetsi. Ife tipititsako zimenezo kuti azitha kumachaja matabuleti ana aziphunzira. Akunena kuti ifeyo tikuumbirani zitsime kuzikhala madzi oyenerera, komanso zitsimezo musakanike kukhala ndi pampu chifukwa chokuti palibe magetsi. Magetsi a sola, mapampu ogwiritsa ntchito mphamvu ya dzuwa ya sola azigwira ntchito, tizitha kupereka mathandizo amene wawo. Ineyonso mukuyankhula kwanga nanena kuti mmene mukunena za mphamvuzi, mukunena za sola, ifeyo tikuonanso kuti pali nkhani ina yodyetsa ana asukulu maphala ndi zinthu ngati zimenezo. Imeneyi ikufunanso clean energy ngati biogas, mwinanso akhoza kutithandizira. Boma la Japan lapereka makina oyendayenda opimira nthenda ya TB pompopompo ku ofesi ya zaumoyo ya mboma la Neno ncholinga chopereka thandizo la nthendayi kwa anthu okhala m'madera ovuta kufikirika. Kazembe wa dziko lokuno ku Malawi Ayoichi Oya wauza Zodiac kuti makinawa omwe ndi ndalama zokwana 120 million kwacha ndi mbali imodzi ya khumbo la dziko lawo lokwaniritsa kupezeka kwa thandizo la chipatala mayiko omwe akungokwera kumene. Mawu awo mkulu wa bungwe la Partners in Health Basimenye Hlema komanso DC wa boma la Neno a Rosemary Nawasha ati thandizo liladza mu nthawi yake. Kuchokera ku Neno, Steve Kalungu walemba ripoti iti. Polankhula ndi Zodiac, kazembe wa dziko la Japan mdziko lino Ayoichi Oya wati thandizo lawo ndi gawo limodzi la boma lawo lomwe ndikuonetsetsa kuti mayiko omwe akungokwera kumene sakutsalira mbuyo pa ntchito yopereka thandizo la chipatala lapamwamba. Oya atinso mayiko monga Malawi akuyenera kumagwiritsa ntchito makina apamwamba a sayansi omwe ali ndi kuthekera kozindikira matenda asanafike povuta, ponena kuti izi zimathandiza kuti odwala alandire thandizo labwino komanso mwansanga. Komabe kazembeyu wapempha ogwira ntchito zaumoyo kuti asamalire makinawa omwe ndi ndalama zokwana 120 million kwacha kuti athandize anthu ambiri komanso akhalitse. Mkulu wa bungwe la Partners in Health Basimenye Hlema wati akukhulupirira kuti makinawa athandiza kuchepetsa chiwerengero cha odwala omwe amafika ku chipatala zinthu zitavuta kale, ponena kuti ali ndi kuthekera kopeza nthenda ya TB pompopompo. Equipment imene talandira panoyi itithandiza chifukwa choti ili ndi kuthekera kopanga identify kapena kupanga detect TB even itakhala kuti ili patali kwambiri.
choncho mapatients athu amene amakhala kuti akuyendera ku chipatala kwa nthawi yayitali kumadwala koma osadziwa kuti kodi akudwala chani kwenikweni, padakali panopo tili ndi kuthekera konena kuti tikayeza makina amenewa azitha kujambula ndi kutionetsa kuti munthu ali ndi TB. DC wa boma la Neno a Rosemary Nawasha wayamikira boma la Japan pa thandizoli ponena kuti lichepetsa zotsamwitsa monga kutalika kwa mtunda ndi kuvuta kwa misewu zomwe zimagwetsa ulesi anthu kukayezetsa nthendayi isanafalikire. bungwe loona zachisankho lati likuwunikira ngati nkoyenera kuonjezera masiku a gawo lachiwiri la kalembera wachisankho potsatira madandaulo omwe lalandira kwa magulu okhudzidwa kuti anthu ambiri sanalembetse. wapampando wa bungwe lachisankholi Annabel Mtalimanja wati bungweli lilengeza ganizo lokhudza atsogolo la nkhani posachedwapa koma ndalama zowonjezera masiku a gawo loyamba zilipo kale. iwo alankhula izi pomwe amayendera malo omwe mukuchitika kalembera wachisankho kumpoto chakummawa boma la Mzimba. Noyo Nkubwi wadzandiripoti. Tayendera ndithu masenta angapo ntchito ikuyenda ndithu anthu akulembetsa akubwera akufika akulembetsa komabe ku masenta kwina manambala suti ndochuluka kwambiri ndi chiyembekezo chathu ndichokuti manambala awo achuluka chifukwa mukuona mwathu phase 1 ndi phase 2 anthu ambiri amaoneka kuti amadikirira kuti masiku akamafika komalizira ndimene amatuluka anthu ambiri choncho mwina phase 3 ziyendanso chimodzimodzi kuti masiku akamayandikira pa 11 December pamene tikutseka anthu ayamba kutuluka anthu ambiri kuzalembetsa. Eya usati mwina tizawonjezera ndithu chifukwa commission inafotokoza motsindika kuti itawunikira phase 1 inaona kuti ndikufunikira kuti iwonjezeredwe ndipo tinafotokoza tikuwonjezera kukuzachitika tikamaliza phase 3. Tinafotokozanso kuti malingana ndi masiku owonjezera kuti zachita kufotokoza bwino ndiye mungoyembekezera pang'ono tikamaliza phase 3 commission ikhala ikubwera ndithu ndikulengeza kuti kuwonjezera kwa masiku kwa phase 1 uja tiwonjezera masiku ake awa ndipo kukhala kwakutali bwanji. Madandaulo atifika ndithu ndipo commission ikulingalira komanso kuwunikira kuti kodi ndime yachiwiri inayenda bwanji. Ikamaliza kuwunikira ilengeza ndikudziwitsa mtundu wa malawi kuti kodi chisankho chiganizo chimene chachitika ndi chotani. Kuwonjezeraku zithandauza kuti ndekuti ndalama ifunika tipezenso ndalama zokuti tigwiritse ntchito koma tinalengeza kale kuti tiwonjezera ndipo tiwonjezera commission ifufuza ndithu ndalama ndipo ndalamazo zilipo ndifotokoze motero ndalamazo zilipo. Ndi extra budget koma ndalamayo ilipo ndithu kuti sikuti anthu adere nkhawa kuti ndalama palibe ndiye extension sichitika iya anthu asaganize motero. Ndi ndalama yapadera koma ndalamayo ilipo ndipo extension yo ichitika monga mmene tinalengezera. mukonera nkhani pano pa Zodiac ndi zambiri khani pomwepo. chaka chatsopano machanelo anyuwani poti munafunsa ife azuku timayankha. wonerani, phunzirani, sewerani. macheza ndi mbalame zochokera ku mayiko ozizira, macheza ndi mbalame za mayiko onse. wonerani mipira yosiyanasiyana yakunja ndi tsatanetsatane momwe masewero akuyendera. zosangalatsa zatsopano, lumikizani, yesani. zaka 17 ya asungwana yagonja masewero ake oyamba mpikisano wa kusafa ndi South Africa. kupitira ndi nkhanizi bungwe la boma loona za ufulu wa anthu aulumali la Makoda ladandaula kuti ngakhale dziko lino lili ndi ndondomeko komanso malamulo abwino olimbikitsa ufulu wa anthu aulumali, anthu ambiri aulumali akupitirira kusalidwa m'magawo osiyanasiyana. mkulu wa bungweli a George Chiusiwa wapereka chitsanzo cha magawo ngati maphunziro za umoyo komanso chilungamo. iwo ayankhula izi lachinayi pa mwambo wa masewero osiyanasiyana olimbikitsa athupi a anthu aulumali omwe bungweli linakonza. tili ndi zambiri mulipoti lomwe walemba ndi Elijah Pompo kuchokera ku Chiradzulo. mkulu wa bungwe la Makoda a George Chiusiwa wati ngakhale dziko lino lakhazikitsa lamulo latsopano lolimbikitsa ufulu wa anthu aulumali la mchaka cha 2024 komanso kuvomereza malamulo ena a bungwe la United Nations, ndi zodandaulitsa kuti ambiri mwa anthuwo akukumana ndi vuto lakuwasala. iwo ati izi zikubwezeretsa m'mbuyo ntchito yoonetsetsa kuti anthu aulumali
sakuwaphwanyira ufulu wawo. Ameria Roland omwe ndi akhungu la Chalobino ndipo akuphunzira zosokasoka pa sukulu ya ntchito ya manja ya anthu aulumali ya Kamuzu Vocational Rehabilitation and Training Center mboma la Chiradzulu ati vuto losala anthu aulumali m'dziko lino lachititsa kuti anthuwa apitilire kukhala m'moyo odalira ena pachuma. Izi zadziwika pa mpikisano wa masewero osiyanasiyana omwe bungwe la Makoda linakonza mboma la Chiradzulu ngati njira imodzi yokumbukira mwezi wa anthu aulumali m'dziko lino omwe ndi Novemba chaka chilichonse. Mkulu wa nthambi ya phunziro la ntchito zamanja komanso chiyankhulo ku Chansa College, Profesa Mufunanji Maglasi wati masewero olimbitsa thupi ndi imodzi mwa njira zomwe zingathandize pofuna kuonetsa kuthekera kwa anthu aulumali. Novemba chaka chilichonse ndi mwezi wokumbukira kufunika kwa anthu aulumali pa chitukuko ndipo umatsatizana ndi tsiku lokondwerera anthu aulumali pa dziko lonse lomwe ndi pa 3 Disemba. Anthu okwana 22,900 mboma la Mzimba akuyembekezeka kupindula ndi thandizo lochokera ku nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ndi chakudya komanso ndalama kuchoka mwezi uno wa Disemba mpaka mwezi wa Februwale chaka chamawa. Mkulu woona za thandizo pa ngozizi ku nthambi yoona za ngozi mogwa mwadzidzidzi Amadalitso Mwale wati ntchito iyi ikudza kutsatira zomwe inapeza komiti ya Malawi Vulnerability Assessment kuti anthu ena mboma la Mzimba akhala ndi vuto la zakudya miyezi kubwerayi. Koma wapampando wa khonsolo ya Mberwa a Morgan Tembo wati chiwerengero cha anthu oyenera kupindula mboma la Mzimba nchochepa poganizira kuti ndi anthu ambiri omwe ali ndi vuto la njala m'bomali. Vanani Nyirenda walemba ripoti ili. Mkulu woona nkhani zothandizapo pa ngozi zodza mwadzidzidzi ku nthambi yoona za ngozi zoterezi Amadalitso Mwale ati ntchito yopereka ndalama zowonjezera kwa anthu omwe amalandira kale mtukula pa khomo komanso zakudya yadza kutsatira kafukufuku omwe inachita komiti ya Malawi Vulnerability Assessment yomwe inapeza kuti mabanja ena mboma la Mzimba akhala ndi vuto la zakudya. Amwale ati anthu okwana 22,900 ndiomwe apindule ndi ntchitoyi yomwe ikulandira thandizo la ndalama kuchoka ku bungwe la European Union. Chakudya chenicheni nde mmene tabwerera kuno nde kuti ku Ministry of Gender zathu athandizidwa ndi European Union kuti ipereke ndalama zoti anthu agule chakudya makamaka anzathu amene ali pa mtukula pa khomo alandira ndalama pa mwezi umodzi. Ndalama yake ndi 70,000 kwacha mwezi umodzi. Komano nde kuti ena onse apatsidwano chimanga kuchokera ku Dodima. Koma wapampando wa khonsolo ya Mberwa a Morgan Tembo ali chiwerengero cha anthu omwe apindule mbomali ndi chochepa kwambiri pomwe apempha kuti omwe akukonza thandizoli awonjezere nambala ya anthu chifukwa anthu ambiri alibe chakudya. Poyankhulapo wachiwiri kwa mkulu woona za mtukula pa khomo ku nduna oonetsetsa kuti palibe kusiyana pakati pa amayi ndi abambo a Laurent Kansinjiro ali ndondomekoyi yopereka ndalama kwa omwe ali kale mkaundula olandira ndalama za mtukula pa khomo ndi ena omwe asankhidwe omwe azalandira zakudya. Mtukula pa khomo amafuna makomo amene muli khomo limene lilovutikitsitsa komanso pa nthawi yomweyo likhale kuti pa khomopo pali mmodzi mwa magulu awo okalamba anzathu aulumali kapena amene mwina akudwala matenda agonagona kapenanso nkhosa zake timayang'ana kwambiri mwina ngati muli ana amasiye kapena ana akungodzisunga akudzisunga okha. Iyoyo ndi ndondomeko imene timagwiritsa ntchito kusankhana amumtukula pa khomo. Mabanja ovutikitsitsa omwe amalandira mtukula pa khomo alandira ndalama zokwana 70,000 mwezi uno pomwe mwezi wa Januwale ndi Februwale mabanja awa pamodzi ndi ena azalandira zakudya. Malo mwa Zodiac ndine Vanani Nyirenda. Mzamasewero timu ya dziko lino ya osewera osadutsa zaka 17 asungwana
sinayambe bwino mpikisano wa COSAFA pomwe yagonja ndi Enico mu South Africa ndi zigoli zinayi kwa ziwiri pa masewero oyamba mgulu B. South Africa inapeza zigoli zake kudzera kwa Reone Kok yemwe anamwetsa zigoli zitatu yekha ndi Katlego Malebana, pamene Malawi inapeza zake ziwiri kudzera mwa Fatima Lali ndi Asimenye Mwanyongo. Mphunzitsi wa timuyi Linda Kasenda wati ndi zodandaulitsa kuti timuyi yayamba ndi kugonja, ponena kuti osewera ake anapereka ulemu kwambiri kwa adani awowa zomwe zapweteketsa timuyi. Munkhani zina, mtsogoleri wa dziko la Democratic Republic of Congo Felix Tshisekedi wakumana ndi president wa ku United States Joe Biden omwe anali ku Angola pa ulendo ocheza mu Africa. Mwazina zomwe akambirana ndi nkhani zokhudza zaziwawa mdera la North Kivu komanso kulowererapo pa dziko la Rwanda pa nkhani zochitika ku DRC. Mneneri wa boma la America wati President Biden akulimbikitsa kufunika kokwaniritsa pangano la bata lomwe mayiko anakhazikitsa mu mzinda wa Rwanda ku Angola kuti pothetsa kusamvana kummawa mdziko la DRC. Pangano la mtendereri aliphwanya kangapo konse ku North Kivu komwe zigawenga za M23 ndi magulu ena akulimbana ndi asilikali a boma la DRC. Gulu la nkhondo la boma la DRC likuthandizidwa ndi gulu la nkhondo la kumwera kwa Africa la Southern Africa Development Community motsogozedwa ndi gulu la nkhondo la South African National Defence Force ndi asilikali aku Malawi ndi Tanzania. As we wrap up the year, here's something mega you just can't miss.